Hai bai rok bai tongbai sing tabuk sok pajak arke nogoro music video ni bagai sing pajak tabuk oro actor actress rok te background dancer rok borok jotono ready khai tongo ri rok kanlai ready khalalaijak tabuk no sok pajak rok sing to tabuk teruk thanai engo actor actress rok no norok phunugono bwskango engo sing thangno location naidi belek kaham tini location to aingo teruk amongka arke nogol poultry farm bwskango sing tabuk shoot day to shot cholinai tini ni shoot hingkai to music video ni shoot hingnai hingka norok nai tongdi teruk aingo thangno bai rok thakre tini kita shooting rogo hai bai ma tong thakre Ingnam kaham no chol jong layango makeup sekap rok burlai tonggayo hingkai tabuk tei bwsung rong pore shooting cholnai sakre to te sarapsa higo baya khungge ba ne wadi ki to wanai tongo am baijani bungno saimya kota akno ta nasin jong langga bai to bejano bai bujani no nang saiman jinai abono hingkai yang bwskang rogo thangni kita do kisa nai haidi actor actress tei background mosanai rok no phunugono teruk ini shot arke nogor sing phalajak tabuk shooting sini tuni shoot music video wati bhai shoot choleya tabuk sutesa star khayo tabuk tekisa bwskang location no thang tongayo bwskang location thang tongayo tabuk watui to thari ka tabuk dot thang tongayo bwskango pai lek ko tau phano eng bwskango shoot choloi tongkho te ani channel norok subscribe khaji te share khaji te like redi comment redi norok no ang blog ani blog no nanya tabuk teruk paikha tini ni shoot leng tang no tini marpin leng kha chi tabuk thanglai jinai sing nogo sapung shoot tini